Añárar Ruáingga ókkolor bisar zekkán Amerika ICC kuthót uiththé dé asé, yían kuthé kuthé urat asé. Yíandolla añárar Ruáingga ókkol háni háni sogór faníre fuñsát asé. Assalamu alaikum. Aziya 25 August 2024. Aziyar din ibá tuñí hondin zano né? Aziyar din ibá din uo din, ze dinor mazé tuáñr cóikkar mazé Bormár sorkare tuáñr maa bóinoré rep goijjíl. Aziyar din ibá din uo din, ze dinor mazé tuáñr cóikkar mazé sóloi mari tuáñr góroré furai di félaiyíl. Aziyar din ibá din uo din, ze dinor mazé Arkanor Ruáingga gura gura fuain ókkoloré oinor tolar mazé melái dil. Aziyar din ibá din uo din, ze dinor mazé Arkanor fura Ruáinggare jenosaid goríyone Arkanor baáire nelai dil. Aziyar din ibá din uo din, ze dinor mazé Arkanor fura Ruáingga besáhara boni gilgói dé, é din ibá, aziyar din ibá. Ei bosórottún bosór 25 August aiyédde óito gilé añárattú súñt gorí 2017 25 Augustor hotá monot foré. Ei yían monot foronor zoriya fura Ruáingga ókkolottú mon dil becá becí háne Arkanolla. Añára Ruáingga, añárar dec Arkan, añárar dec Arkan óileyo añárar Ruáingga ókkole bibínno dóronor decór mazé rifuzi hísafe bocobac goré. Añárar dec Arkan óileyo Ruáingga ókkol bibínno dóronor decór mazé rifuzi hísafe dheilí laiforé haçe. Ze hodún Bangladecór mazé 12 lak Ruáingga rifuzi kemor mazé dheilí laiforé haçedde asé, tarár babote tóile aziya kessú hoói. Bosórottún bosór fúrat asé. Ze hodún 12 lak Ruáingga Bangladecór rifuzi kemor mazé dheilí laiforé haçedde asé, tará gomottú becá becí hóraf ówato asé. Kintu ze hodún 12 lak Ruáinggar telfalor sáñdor bacá asé, híndoreyó mozbut gorí gorí banát asé. Kiyólla hoitó gilé Arkanor mazé wafes ripareicon nibolla honó hóbora hóbori nái de, yíandolla tará mozbut gorí gorí telfalor sáñdor bacá híndoreyó banár mazé asé. UNHCR or torfóttún bibínno dóronor NGO ókkol di diyóne añárar Ruáingga rifuzire becá becí modot gorát asé. Añárar Ruáingga rifuzi ókkol sinta gorí gorí, báfi báfi nizor otón Arkanor mazé wafes hoóñtte zai faijjóm hoói hoóiyone boói tákat asé. Kintu añárar cúnar Arkane añárar Ruáingga zatilla becá becí hanat asé. Bangladecór zobine añárar Ruáingga loiyóne becá becí háñcat asé. Kiyólla hoitó gilé 12 lak Ruáingga rifuzi ze hodún Bangladecór zobinor mazé bocobac gorédde asé, é zaga yían óilde uitarár zaga, ze zaga óndor mazé murár januar babbáluk ókkol tákito dé asé, endilla ekkán zagar mazé bocobac gorédde yíandolla Bangladecór zobine háñcat asé. É añárar Ruáingga ókkolor hálot iín dekíyone becá becí dec ókkole háñcat asé. É añárar Ruáingga ókkolor hálot iín dekíyone duniyaiye saái tákat asé. Añárar Ruáingga ókkolor bisar zekkán Amerika ICC kuthót uiththé dé asé, yían kuthé kuthé urat asé. Yíandolla añárar Ruáingga ókkol háni háni sogór faníre fuñsát asé. E foijjonto añárar Ruáingga rifuzi ókkol wafes Arkanor mazé nizor otónor mazé zai foóilla entezaror mazé asé. Ó Allah, e foijjonto añárar mamala uándore hól gorí nódos nódos, muúntu ek bosóror bútore añárar mamala yíandore hól gorí di faronné saásana Allah. Ó Allah, tui zodi soódde óito gilé fottí ekkán faros. Acá gorí onorá fottí zone buzít faijjó 25 Ogostor babote. 25 Ogost ibá din ibá zodi aiyédde óito gilé onorá fottí zone din ibáre falon gorí zaiba. É din ibá zodi foórai felodde óito gilé ze hodún añárar cóñço báiyain, cóñço fuain ói aibó, índiyó foórai felibó. Yíandolla onorá fottí zone 25 Ogost ibáre falon gorí zaiba bóli acá gorír. Assalamu alaikum.